Perkawinan Kak Dinto lain ben marlamar. Manabi marlamar pakon pakeni ken mun bin kabin pakon parajeh sesuai kalaban kemampuan. Kanjeng Nabi ada bu asirru al-hidbatah wa a'linu an-nikah. Marlamar jadi apa marsamar bayi mun marlamar keniin bayi cek warua ka oreng keng mun perkawinan salamatan akad nikah parajeh papadeng sesuai kalaban kemampuan. Alhamdulillah keng samangken orang amar lamar la cambur ben orang asalamatan mantan tegi eki benapunten korang pariksa moniko bena tengah mana bitin compok kadang la cambur taretan cok marlamar mobil 15 marlamar nyampi spring bed nyampi kursi babut nyampi lomari nyampi lencak nyampi kasor nyampi guling nyampi pental mon parloban kulkas segi bagia eken to beda marlamar se paraja iki banyak tidak mau nakanya Nabi mun marlamar jernih keni bayi tina jak waru aja jeraja jagun marlamar teger ngabi 40 juta padahal marlamar kento taretan tak ngubah ka hukum deki mare lamar paraja oleh 2 bulan 3 bulan tak pasti dapat ka tengah jalan seren pai kot kapi beki benai pada dek sekali eki punten marlamar paraja rang seberang igibah tinggal tak pasti burung siapa kalan make oleh sebentar sebaik tak tinain mongguan yang kok kapi yang kok kadang tengah malam saya yang kok eki punten tikal jeraja taretan marlamar kento kita beli ka hukum Allah kita angubah ka hukum Allah kita lamar mon wa duaan tusah make mare elamar pakun tusah kita lamar mon isiom tusah ting lamale elamar pakun tusah kita lamar ceng gonceng sambil apel lampel tusah make mare elamar pakun tusah olaten marlamar kento hukum si aube cuma situng karena marlamar kento pada ban orang nyabak patakotan oning ka patakotan panjenengan pada patakotan kia nyaman lagi bin sabin kainto taretan cuma abri tante orang andi reba di tengah lokean andi reba inung gunung andi reba ibun tabun takok badaring ngala beri tante beri tante ya jakun tante paling lagi na sarong lamiri jakun patakotan torot bak coba bayi kadang-kadang orang ngabri tante beri isakan deki kadang orang ngabri tante nyari aki rambing sila laju obo pah mobil kan 40 biki pah teger ngabi 40 juta torot jeraja cuma tante taretan keng samangken mun lamar lamar pah ngala orok kadang oreng pas aras selebihan ban bini nanti tibi contoh olaten reng tua si banyak inteng ke ento boleh kadang kalmanto datang ke compok kalmanto namui karoma pas ngucak kalmat tua ke dia jong engki pak tikal ki lanang-nang ban alen jaringan lebeng kona tibi boleh benembuun ki mangkata ngarek paitin nawa duaan ibu di taretan ya cek koceng ya ada kincuk kok lobar tak lobar ring tuana tak tuli mulai sing ngarek salan selake ki ngucak ke bini nah tina lek cander mulai makela oleh malai sampurna kacong benceping letina aki pabit mun tak losat ibu di eki mana punten ampun taretan cek longgar
kalmanto datang jak torot dua-duaan ben potrana karena dibun sikila make mare elamar pakuntu pakompak pola kita isediain panjenengan kene iki olatin ka Allahumma shalli ala Muhammad pagi atun kula de pak lu kelu ong kuan de pak ki kol belu tan kula lebat ni sakoni cewek sing ngonceng kol sabon apa kol belu alhamdulillah jantan kula parapan banyak acara teretan dan kula oncengan nembiki semakin sangko tulia mari kula ngereng-ngereng kari ngaji Allahumma sholli ala Muhammad olah te taretan teti dibun siki buru jak torot bi reng tua reng akal bekal ka into amar lamar kita ngubah ka hukma Allah do kadang remare telasi koniin pak alek ki troy ki bakalu ki bajong jak ladin tibina kordeki pabeli mun nak kana laki benak kana bini dan ngudatin dua-duaan mun tak penyak eki mana punten apa jak torot taretan kadang badaring tua bah ngoca ya tak bagi ada ram abi sengko jak ringan tila tak bagi pak kenceng ibu rungaki dak ram mun tak bagi pak serenaki abba mun keng bi panjenengan keng karena ijaga sopaja tak tomi padari kalakuan tusa patak teremba selake aburungaki sero burungaki maki 10 kali wah tinggal nyari lain boy kita tadi mantol orang ngajar eki mana punten kita tadi mantol awama tua taretan jaringan ring tua benih keng tak niser mak le tak tomi pada kaparkara seelarang sarang guste Allah amin Allahumma amin duh mun ladat ngodatin duaan taretan eki bakape sepena eki bakatang petengah eki bakakir pengkira tase naudzubillah kempang tomi pada kakalakuan zina pakompak kempang tomi pada kakalakuan zina kainto se paling ikatako padahal kanya Nabi ampun mewanti-wanti zina kak dinto beni tusa biasa tapi zina kak into ratona tusa orang mun latoman azina taretan naudzubillah ku laku edaina itoles ting lada pak ka akhirat ka into na itoles mon reng lake atolesan zanin reng lake setoman azina mun reng bini atolesan zaniyatun reng bini setoman azina terus atoles bedai-dai kento sehingga reng banyak ngolaten reng banyak ningalen teti seno teti saben toman azina pangki bi orang taretan kento nomor tung pas nomor 2 naudzubillah mantaran selamat sedaja amin Allahumma orang mun azina ka into dari kamalo enah bekal keluar bau sebocang ekeding bi sebenyan orang ekeding bi seberetana orang taretan pabocang kamalon na kento bi Allah Ta'ala kento nomor 2 pas nomor 3 taretan orang bila tomi pada kakalakuan zina maka debu na kanjeng Nabi zaniyatun wahidatun tuhbitu amala 70 sanatan ring azina sakalian bisa mailang amal bagus 70 tahun tetapi 70 tahun amal bagus saya palober gara-gara zina sakalian naudzubillah pah nomor 4 taretan orang mun azina sakalian ada bu kanjeng Nabi manzana zuniyah siapa orang si azina bekal izina kia orang jeriah ketika alusak zina kento pao tangan pasir si mau tang bekal ibajarin otang tetimun beda orang azina ben anan orang teka alebe bila kapolong nah erosak bi orang munta anaan kompoyah munta kompoyah piyoon montak piyon karep pekah pautang bi Allah Ta'ala taretan
Tetapi mun bedoreng lanyala arosak anan orang keluarga atau benak foto nah bekal erosaki ya bi orang. Naudzu billah. Para rabu para teretan si abtina amol jaki abeli boleh kapamator siki buruh mana bimar lamar epakon ni kenian epakon mar samar cek warua karing banyak tikal melaki selok melaki salenan segenaan cukup tak cukup cukup semobil du mobil cukup tegi engki tapi taretan mula depak ka perkawinan akati samangken pagawabi kanjeng Nabi wa a'linu an-nikah keng mula dapat keselamatan perkawinan papadang cek pangitek aja ngunceng keng okor kalaban kamampuna tibi kanjeng Nabi tak lebur mun bedare ngabin kabin ni pangitek cek bin kabin kalau situng malam bin kabin kalau situng malam sedatang pangulo sedatang wali sedatang calon mantan laki sedatang saksi sedua ku tak ningreng kalemah taingki pangulo wali mantan laki saksi dua kan ning kalemah taretan pai pakaabin kol situng malam kento kanya Nabi tak lebur maka kanya Nabi tak patay suka mon badabin kabin sirri temu cak kabin lah ngandung petong bulan temu cak kabin lah temu ngempen anak temu cak kabin lah temu temangan anak tak seneng kanjeng Nabi ketika ento tetapi pokon papadang pakon salameten semakin asalamatan alhamdulillah ya kenjak ngokor kesesoki ngokor kakamampuna abaan tibi polane murdajaan na abari berin amanto nyampeli sape teloan pa tatangga na ngarangkang kia pa nyampeli telok kia mon kok tadus todus sejan salan kok amanto lu gelu nah teloan kok pada nyampeli ya sape ya nyampeli mun mampu taretan mun bunton belekanan tak endi mah nyampeli ya telok ya benderikan dengan banyak sape keng oleh na ngalak keduan tegi ngalak paronan ngobuaki din orang tikel caka sesoki pak ala kelar ngoncang reng seket jak ngoncang reng keburu si bele mana panjenengan iki usah cek kelicek saya jawab Allahumma sholli ala Muhammad ulang-ulang setiap orang asalamatan mantan okor kakamampuna abaan tibi mun mampu ngoncang reng seket cek ngoncang reng satos mun mampu ngoncang reng satos cek ngoncang reng duratos tikel makin sederhana tak masalah malah mun para pancek tapi peta kebele saporan ada bele tatangga sengkok teroma teramat tua anak nyalamat na anak keng sengkok kebedaan katendi tak aja ngonceng jauh cuma ngalah cokop ke anggota kompolan malam Jumatan norok kompolan ngaralem Jumatan jadi selamatan cuma ngonceng anggota kompolan lem Jumatan tak masalah anggota na berempah telo polo berarti saya yonceng cuma ring telo polo nih sereng betabun tak milo sering betabun tak norok kompol nah ya keng mon ring betabun tak norok kompolan onceng niser coba cetin ilong coba ngalak menang aja tin siapa tak norok toro cengkok cuma ngalak anggota kompolan lem Jumatan tak norok tin make mak semak beniser pakune pengidingi bau na palapan taiki engki teti okor kalaban kamampuan cuma teretan olaten orang agabai salamatan mantan bedecaran nah cek ngalak karpet tibi debuna kanjing Nabi olaten tenggula bahambu maren nomor situng orang agabai salamatan mantan kotungo korde kamampun na abaan tibi kento pada benreng abalencah
Reng abelan cek ento ngokor kakak mampu na TV. Cadangan aben kalakon na ngojek. Pahaka cek orang tukang pengesap. Mutak ronto obun. Eki mana buntan. Aben lah ko na ngojek. Pahaka cek tukang ngesap. Tikel cek atas taretan. Tak mun lamba ojekan cejoh. Pasaran muak 10 kali lamba. Semakin pasir ngojek kah? Beder ngojek semakin. Maki beder rang. Oh tidak teh partelon, mun tak ya bi rengi. Taing kimun lamba ada teh partelon banyak ringan trino roah. Tegi. Semakin para pensiun na ojekan taretan. Malarat perhasil na ampon. Tadi mun berhasilan sekoni cak ka orang so. Ki silake tandi pasti bini ngucak kak. Mbian mon datang di pasar, cak leko-leko cakalan melolong mbian ting datang di pasar, tahu tempe kok cakalan. Cak mulai ngak gini ke melolong, jangan si bini. Apa lek jangan si laki, meli apa kok sape sekilo kak, kok ajam sekilo, kok ate pada seki. Muntak ronto obun si laki. Tinggal sederhana teretan cok jerajo. Keng senga dan gula matora ketika ento beni alasan pah cerai lo. Deki mulai di pengajian pai ketok kopi ngisi bini ngiding kopengah. Ngiding ngepa gua bima kai ki buru se pengajian ceknya banyak mana belanja kuah. Tina nih sekoni ibu pai pa keluar si kedebu. Ya pa cokop teluare nyaman. Papit naan. Pasir senyoro cerai, beni cerai tapi sederhana, betak bagus sering cerai ke bini taretan. Orang laki mau cerai ke bini nah karek narik malarat belenco. Karek narik serat lence lenare seke. Tetimun ke bini beni cerai malah kotulam. Lampe cerai ma cerai mun ke bini. Badadang kadang ring compoan, ring kobana tengah kadang. Mun kacakanjana pelak. Ketemu nih telai ngiring ke lemah, ibu jurin kapi, ibu runga sate. Pelak tak pelak. Ketemu nih ketapang, rokok on sampurna mil, juluaki, luang selencer, macet pelak. Mun kering jauh pelak, kering jauh lampe, kebini nanti, bi manteluk. Tak oleh taretan. Orang lampe kento atur. Orang lampe kento beda kilirna. Sepertama dan kulaban ajunan epakon lampe terutama ke keluarga nanti. Tibi tadi sebelum lampe kareng lain palampe ke keluarga negeluh. Nik bini mun minta 100 beriin tos seket. Mun minta tos seket paringin 200 kun panjenengan lebihin dari paminta lagi kurang mau minta 200 diberi aduh tos seket Masya Allah cerai tadi mau minta tos seket beriin 200 minta 200 beriin 300 pakai bala ya lek 200 sebelum jedapor 100 sadin baan kebeli apa-apa ya bacaan baan alhamdulillah cerai orang mau cerai ke keluarga na karek narik malarat rezeki tung molaten lestari iya mau nikah beluna ki dan teh atretan ngereng molaten mulai sekejaki pa nomor 2 taretan. Orang asalamatan mantan kak dintoh debuna kanjeng Nabi pakonce mile orang artena cek pabada pitana cek pabada tas bebenah antara nasesoki ben semis ken papada kento pokol rata kaut sapo sesoki iyonceng make semis ken pada ayonceng torok dari si paling semak geluh apa bola nataretan je salamatan ka into mun pas salamatan le mere orang ya tak salamat taiki kadang saya yonceng polem pona mololo mun raskoro sa te yonceng
Maksudnya mon sesekirana umpangan raja yonceng, mon setada umpangan nate yonceng. Bada sabung kentoy kita rok kilir tegi pele si soki otaba semis ken torok diri si paling semak taretan be mon si paling semak te yonceng tinggal makita ngonceng dan gula mon si paling semak te yonceng tinggal makita ngatorin dari garung torok diri si paling semak ya kecuali keng nyamri doa barokana keng ya tornabu dabu korang periksa tegi mungkin yonceng biasa toro jauh-jauh ngalak dari lepala tatangga si paling semak bantikal jak sopre kaduna kaduan kento takun muni waktu nale oleh raja taretan joko pokok ring amantan maki berasa oleh telopolo kampel jak nang seneng ring amantan maki ajempotin oleh dupolo jak seret talena sekejaki bade bekasan. Eki mana punten? Apa kabar? Kebun punami jeriah. Ribarin si aman, tokok nyambi aja melema biki lah. Paki beras du kampel. Babali. Yang nomor 2. Torok kilir orang si ayoncang, cak pabada pita naring soki ban orang mis. Ken 2. Pa nomor 3 taretan. Orang mun mabada selamatan mantan jak sampai ihtilat acampur antara naring laki benreng bini kento kan lain tegi tamoi laki lain tamoi bini lain alhamdulillah mantanan raja barokana amin Allahumma boleh mun orang mabada acara selamatan mantan kento jak kenceng jeng pajeng neng iluar pangapora cak kenceng pajeng nanai luar bi lebih pasro abas kaun jangan senyak benyaan dan gula oleh telo malam ngarari barin kaun jangan ketinjuar patuan rumah atau koto marin ke into tinglah perapan acara pengajian perapan ajunan abu debu can mantan troy paung ke kata skuadi jaringan panggung ngangkui kuadi Troy paung ke makle pada ngaci enjaan cek nyaman alasnya paung ke panggung kata skuadi makle mantan si kedua de pada ngaci bitan gue leon launin tikel pak saporana amri selebi barokah baik tikel mantan makle ngaci dari dalam kamar sambil pangtapangan saran kan nyaman di dalam tegi sambil ngaci mun pai sebae setian dan gula taretan ya tak kira ngabas ke dan gula si ngaji ya pakun ngabas ke si glowing ke into pakun eki wana punten sedat ngododun mancereng si kitandi ibini akhir tulia abini silandi ibini tero abini ya pole tokok burung si ngaji ya taretan jadi coba jeng neng adaan orang banyak tak bagus kento taretan oh tak lebih biasa jangan setelah tak di maboy pajeng ya beritas kuadi tinggal jek norok kasih biasa mun tak pateh saya taiki